Khristu sungah kong it thu nu le pa le naute, tuni i sim Lai Siangthote in ah i nuntaknate ah Khristian nuntakna cin koi bang hiam cih hong theisak hi. Lungdamna Lai Siangtho pen John gelh hi in ah, tua sungah Pharisee mite le Topa Jesu a kihona i thei hi. Mawhna, numei le pasal mawhna a bawl numeinu a kimat ciangin ah Mosi thukham sungah suang tawh denlup ding hi ci-in ah, hih Judah uliante le Pharisee mite in ah Topa Jesu kiangah na gen in ah Topa Jesu thu na khensak hi. Amaute in ah Topa Jesu thangsiah hi. Thukham om bangin ah denglum takpi un ci leh Topa Jesu in ah hehpihna a nei lo hong suak ding. Tua ahih manin ah Topa Jesu man nuam hi. Denglum kei un ci leh zong bangci ding hiam cih leh Topa Jesu in ah Mosi thukham palsak hi ci-in ah Topa Jesu mawhsak nuam hi. Tua ahih manin ah amaute in ah a thangsiahna ah man kisa mahmah in ah, tuni pen Topa Jesu pen man takpi ding, thangsiahna awk takpi ding hi ci-in ah lungnuam mahmah in ah Topa Jesu kiangah hih mawhnei numeinu a paipih ahi hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh tuate thungetna, suang tawh denglum un zong ci lo, denglum kon zong ci lo, thukham zong palsat lo in ah tu laitak a Khristian thuhite i zuih ding, a lianbel siampipa Pope Francis in ah thu a ngetna mercy ci-in ah hehpihna kum ci-in ah nungkum in ah zong hehpihna kum kum nih sung bang na bawl hi. Ciaptehna. Tua ahih manin hehpihna i cih ciangin ah Pasian itna pen thukham sangin ah lianzaw, na khempeuh sang lianzaw hi. Topa Jesu in ah hih numeinu hon nuam bek tham lo in ah tua a ngei a pam a om mite khempeuh zong hon nuam hi. Bangci bang hon nuam hiam cih leh mawhna panin a hon kinuam ahih manin, ama thukhenna in bangci hiam cih leh, note lakah mawhna bawl keng a ci, mawhna khat zong nei keng a cite in ah suangtum la unla deng masa un ci hi. Tua panin ah a ki-et ciangin ah a tawpna khat khit khat paikhia in ah kuaman deng lo ahih manin ah Topa Jesu le tua numeinu bek na om hi. Tua ahih manin Topa Jesu in bangci vaikhak hiam cih leh, kuamah in nang thu hong khen lo hiam ci-in ah dong in ah, thu a khen loh ciangin ah mawhna na bawl nawn ken ci-in ah vaikhak hi. Tua ahih manin ah tuni eite i ngah ding, hih Lai Siangtho tung pan ah i nuntakpih dingin ah Topa Jesu in ah ama thukhenna ah thukham zong palsat tuan lo, ahi zongin ah itna tawh mite a kikhel ding ding in ah mawhna na bawl nawn ken cih bek hi. Tua khit teh mite mawhna bekbek en in ah ei mawhna kiphawk kha lo ahi. Hih Pharisee mite le Judah uliante zong thu na hilh hi. Tua ahih manin ah amaute in zong hih numeinu mawhna muh nangin amaute a mawhna zong na kiphawk kha hi. Tua ahih manin ah tuni tun laitakin ah zong leitungah en lehang, hih online khawng i etna tuamtuamte ah gam uk kumpite a kimawhsak hih corona virus hang tawh ahi zongin, ahih kei leh eite i kiteel nading tawh kisai zongin ah uliante kimawhsak in ah a ko ahi zongin ah biakna nasemte zong, kumpi lam nasemte zong khat le khat sipuazi lam ahi zongin ah tua bangin ah kitot kiselna, kihawmthawhna tampi om hi. Tuate i et ciangin ah zong a gente a gen zong a man zong om ding, a man lo zong om ding. Tuate sung panin ah tu laitak kiphawk dingin ah midangte mawhna i muh mah bangin ah eite mawhna zong kisit kik in ah, ei lam panin ah mawh nei keng a cite in deng masa un cih Topa Jesu thukhenna ngaihsun lehang, tua leh i nuntaknate ah Topa Jesu in a tawpna nang zong mawhna bawl nawn ken a cih bangin ah eite tungah thu hong khen dingah i vekpi in ah, Topa Jesu deihna, Pa Pasian deihna bangin ah a nungta zote hi ding hi hang. Tua manin tuni Lai Siangtho in theihsak in ah mawhna nei keng a cite in ah suangtum la unla deng masa un a cih phawk in ah eite in zong tuni in ah i mawhnate pan kisik kik in ah hih zehtan hun, Topa Jesu i gimthuakna hun in ah zong a diakdiak in ah mawhna pan kidawm in ah tu laitak a tamzaw inn ah ki-om in ah kivak kha lo ahih manin ah tua sung teng in ah kisik kikna hun in ngaihsun in ah Topa Jesu tawh kigawm khawm zawh nangin ah hanciam ciat ni.